hastalıktan bahsedeceğim. Horlama ve apne dediğimiz uykuda nefes durması olan, şikayeti olan hastalarımız bize başvurduğunda önce bir ayrıntılı değerlendirme yapıyoruz. Neler yapıyoruz? Bu hastalar genellikle bize sabahları yorgun uyanma, boğazda kurma hissi, gündüz sürekli yorgunluk, bir türlü motive olamama, depresif ruh hali, genç hastalarımızda ara ara oksijensizliğin belirtisidir, baş ağrıları ve buna benzer birçok şikayetle geliyorlar. Yani ben yeniden dünyaya geldim diyebilirim. Çok iyi. Yani ben yıllarca nefes almamışım hocam. Yani bunu her kontrole yakın size de bunu defalarca deklar ettim zaten. Allah bir kere razı olsun sizlerden. Yani yıllarca nefes almadan yaşayabilmek hakikaten bir gün boyuncaymış. Çok iyi. Kaç saat uyuyorsunuz? Ya şu anda gece mesela eskiden 12 saat uyusam uykuya alamıyordum. Daha fazla uyusam inanamıyordum. 24 saat uyusam inanamıyordum. Ve yorgun ve baş ağrısıyla uyanıyordum. Ama şimdi çalışmama rağmen, bedenen bile toprakla uğraşmama rağmen yorgunluk hiç yok.